Good afternoon, America. America te na dam uh hiam? Pasian in thupha hong pia in ah, tua ciangciang biakpiaknate ah Pasian hong mapi in lungdam hang. Tan Khun Cawte, David Sumte, Dawt Cin Sungte a man khit ciangin ah, tua a nawngsapa kai ve kei. Tua a nawngsapa pen pawlkhat in ah ngai ahi ve. Kamsiam sa lua. Kei tawh mek ka kiate, ka et kik teh kei tawh kisun pian lailai. Zaitakin a hun tampi tak zang khin hang, ka lungdam. Tua pawlkhat a kikhawm lote za lo ding ahih manin ah, kong tai nop om, kong khal nop om, kong hanthawn nop om in tua a kipan a gen masa ding. Hih laitakah no na na bup pha peuhmah in tuni bang pen na pawlcing mahmah un cin ka lungdam. Zomite pen Pasian a it a zahtakte hi mah bangin ah, i tuntunna Pasian mangngilh lo. Na khempeuh tawtai kei hang ei. Tawta luak kisa in ah, tua tuilum pai nading, tuivot pai nading bang pen hih kha zel. Hia tengah dailenna khat vei la vot zezang pai, khat vei la saung pai. Vun kok dek liang a om. Tua le khat in hong gen ta lai in ah, Kawlgam a paite in ah tua dailen buk ah tuikuang pen a sa hih kha in ah, ka muh loh kal in ah a dial tawh na zap kei hi ci. Votsak nuam lua. Hi mai, hi mai. Pawlkhat bang pen zum maw thugen leng, ahi a kuang tungah na tulen lan in a puk kha in a mai khawng na taih kha hi ci khawng za kaih ciangah, hi lo zen, hi lo zen. Pasian in thakhat thu a Zomite hong khel in ah, i muh ngei loh na mun hong tungsak in, i ne ngei loh an hong nesak in, i muh ngei loh i na hong tengsak in ah, tua ciang na khempeuh a dia lamdang kei in, Pasian minthanna hi hen. Zaitakin ah ka gen pen, Zomite i om omna ah Pasian mangngilh lo, tua pen ka lungdam hi. Pasian mangngilh lo phawk tawntung hi hang a, tua manin ah Mangte pau leng salam, salute hong pia ing. Tua mah bangin ngeina zong mangngilh lo Zomite hi hang. Tua i mah bangin ah mailam hun ah tua ei khang bek hi lo in ah, tua i tuh den a nipi sang hong la, lasate, Lai Siangtho simte, tuate hun ciangin ah tua i nuntak, i Khristian nuntak zia pen hong zilsuak ding uh tua pen lunggulh hang. Tua ciang ka lunghimawhna ah, ei mi pen zai zong gen khin ing. A lungleng baihte hi in ah, kisam lopi a thu peuh phe ngaihsut in, ei kia tut mun khat a mu tut in, tua ngaihsunsun ngaihsunsun in ah, ni nong mial nelh, zingsang in a khua hong vak nelh, an ne lo tui dawn lo om in, khamtung gampeuh lunggulh in, lungleng in, khakham vei in, ciah ding peuh sawm in, ei lei peuh kigim thalawh, kigimsak in, tuate nam hi hang a, tua lai mun ei tua ci loh ding pen ka lungsim a om. Hih laitak mun tun nadingin ah a kum sau veipi, a kha sau veipi, ni tam veipi, thungetna hi ta leh, hanciamna hi ta nei hang a, i ut i tupna mun i tun buangin ah nong kip nong kho ding uh a, hih leitang kei a hi. Tun mivomte tawh khualzin khawm leng, ei sang teek tang zawi ve, hih bubu, hih bubu in ah, ahite cip leng hazat theih lah hi lo. Amau a kum za sim a na na nungta khin ahih ciang a, hazat theih lah hi lo. In amau pen na teek tang lo kei in ah, hazat thei loin tuate ka ngaihsut ciangin ah amau ko mun ko gam hi ci-in ah lungmuang khamuang taka zin in vak in ah, mailam un ah tun kum 20 pha nai lo ding a sau penpen, kum 15, kum 10, kum 5, kha 2 kha 3 zong om ding hang, i tun zawh hih laitak i tun zawh. Ahi ta zong mailam un ah tu zawh kum 20, 50 ciang i taten hun ciangin ah hong teektang ding uh. Tua hun ciang nu le pate pen i sih le hong si ve hang maw, tua 40, 50 gual teng ci ni maw. Si hun zong hong hi ven ci ne. Ahi zong tua i tate khang ciangin ah amau na teektang dingin ka leitang hi ci-a, ka sih le hong ka sih nading, ka nuntak le hong ka nuntak nading ci-a a ngaihsut nading uh pen, nu le paten tua lungtang a vom nading un ah tu-in ah tuhkhol ding hi hang cih pen a kuamah peuhmah tungah tha hong pia nuam ing. Tua ahih manin ah khatvei diakah khatvei diakin ah mi pawlkhat hong ciah in ah kum lui khawng khat e a kipuak kik. Tua zong no thei khin nu ci-in ah, kei na patau peuhmah in kuamah phawk lo a, a Zomi bup a tavuan nei zong ka hih khol lo hang. Na patau peuhmah in kua kua khial hiam maw, i misa khial kha kei maw ci-in na dawp in ah, ei lam bel kihel khol lo tuak bilbel in, tuate pen a thu ka kankan cianga a deihhuai khol lo teng hi in ah, ei mi zong ei kampau a kihel lo hang, ei mi pawlkhat zong kihel tuak in, tuate pen khasiathuai mahmah. Tua bang i bat loh nadingin ah nu le pate ahi zong, pawlpi upate zong, siate na hi zong, hoihtakin ah deihtakin ah i mipih i cipihte i kep i khoi i don i kep ding thupi ding hi. Tua ahih manin ah nu le pa ci kei ning in ah, u le nau, kei sang u zaw om kha leu cin, u le nau, tu le ta ci khelkhul leng a kuam peuhpeuh mah hi a, tuni a kikhawmte hi ta leng, pawlpi mi kikhawm zo lote hi ta lehang, hun khat ciangin tua nu tua pa Zogam ah hong ciah hi a cih leh ka nuntak lai leh hong zan delh ding ka hi maw, ciangdawi khat tong sat ding ka hi. Deih ngiat lo tua pen. I laitak a teng ding, inn le lo sak hi ni cianga i tu i ta khang dongah teng ding, nidang ciang i gam i leitang ding hi ci-in ah na ngaihsut ding uh pen tua hong hanthawn hong gen nuam phapha ing ei. Tuni takin ah Lai Siangtho mun nih bulphuh in ah thapiakna le thalakna, Pasian kiang pan thalakna le Pasian thu tawh kizui in thapiakna hong nei nuam ing. A masa in ah Sawltak Lai Siangtho a lian 17. Sawltak a lian 17, a neu 26. Kei zong hih Lai Siangtho ei Zolai in ah thum vei ka sangkah lai den ah pawlpi siapa cih mah banga Korea kam lai NIV li vei hiam aw, nga vei hiam aw, lumlet napi ing in ah, hih lai kong tun dingte Pasian hih hong pia hi ve. A lamdangpi mu thak. Ahi bang la ka mu ngei kei a ci sansan in ah, Sawltak a lian 17, a neu 26. Mihing khat tung panin leitung minam khempeuh hong piangsakin leitung khempeuh ah a omsak hi. Amah in mihingte a piansak ma pekin mihingte nuntak tanvei ding le a ten nading uh mun sehsa hi hi ci. Tua sihna hi ka deih. 26 sihna. Leitung mihingte nuntak tanvei ding le a ten nading uh mun a sehsa hi ci. Pasian in ah i ten nading mun sehsa na nei. Tate Late nambat 8, tang 4na pan tang 9na ciang sim ning. Late nambat 8na, 4na pan. Na ngaihsut tham dingin mihing bang hi lel a, na phawk tham dingin mihing ta bang hi lel ahi hiam? Ahi zongin vantungmi sangin a neu zaw deuh bekin na bawl a, minthanna le pahtawina nangmah in na guan hi. Na khut tawh na bawlsate khempeuh tungah ukna thu ama tungah na pia a, na khempeuh na uksak hi. Tuu le bawng khempeuh, gamsa khempeuh zong, huih laka leng vasate, tui sunga om ngasate, tui lampi-a a tawn khempeuhte, na khempeuh ama khenuai-ah na koih hi. Topa, kote Pasian aw, kote Topa aw, leitung khempeuh ah na min lian mahmah hi. simna tungtawn Pasian in telsiam ding thupha hong pia hen. Tusun in ah u le nau a kuamah ciat Pasian ading in ah, Pasian in kei mun ah, kei bang thupha hong pia, kei koici nuntak ding, bangci om ding ka hiam cih Pasian kiang pan tha la in ah i muh sunsun tawh tha kipia ni. Ka thulu tang ding in ah, leitung mite ading in ah Pasian in sehsa nei gige hi cih ka thulu tang ding hong teel ing. I Lai simna, i Lai Siangtho simna a nin i et ciangin ah, Pasian in sehsa nei, leitung mite zong i Lai Siangtho masate ah a tuampi khat na hi ahi ve, Late Lai Siangtho pen vantungmi sangin a neu zaw deuh te bekin na bawl a ci. Mun dangah Pasian sangin a neu zaw deuh, pasiante sang a neu zaw deuh in na bawl hi ci. Ahi hangin hih laitakah kei zat Lai Siangtho ah vantungmi sangin a neu zaw deuh bekin na bawl hi ci. Cih tua bulphuh nuam ing. Pasian kei ka uk pen tu ciang mah galkap ut in ah, a bang dia Pasian in hih galkap ut kim lai, Lai Siangtho sang hong kahsak a, pastor hong semsak hiam cih pen tu dong a phi ngah zo nai lo. A yang kihehnem in ah, Khazih galkapte cih khat om gemgam ahih ciangin tua tawh hi mai ning e ci. A yang thau pua lo. Thau pua lo. Ahi hanga tu dong pen galkap tawh kisai mu leng ka lungkim pongmaw kai ve. Tua galkap i gentehna in ah tawlanzi ni khawng maw, galkap khawng parade ci tin ngeingai. Tu North Korea te bang nopci tabuangin sensan kei. Nopci ka cih leh khat in ang ciam nin tua a thau lam a numeite hinte ci se na. A numeite zong hoih mah, a pasalte zong hoih, kituak mahmah hi ve. Khut khat tua khat khai bangin hiam diamin. Tua bang peuh mu leng, tuate galkap puan, galkap van khawng mu leng ka lungkim. Pasian in hong sehna a tuampi khat. Tua galkap vai pen ka lungsim ah om. Ai tua kawm mah in ah ka nasepna ah galkap lungsim a pua dia min pawlkhat hong ngaihsun in, ai vatvat dia ngaihsun in. Kei tua ci lo leuleu. Ka lawmten zong na gilo, na gilo napi cin nang pa pen duaina khat nei ve tawng ci in ah. Gilo takpi. Khatvei banga ko meeting in ah, bia, Board of Management meeting 150. Thu khat hong paito in ah, hih peuhmah pen na khentat uh leh kei no langah kei kia pang ding. Triennial in nasep, hun lopi in nasep uh leh triennial ciangin a kei no kiangah, ai no langah pang ding hi. Na ngap uh leh kithawi. Ci selsal in ah hong mang bilbel uh. Kei bek hong kihta cih dan khan suak kai ve. Ka lungsim in pen a galkap lungsim ka puak lo hang. Khat veivei teh a tua dan ahi tam. Ka dinte ding bekbak in bawngnuak bang thei hong kici lai. Lawinuak bang thei hi ci, hih Sia Thang Go Khum pen ut kei le lawinuak bang hi ci. Hih mah dawng lo. Ka luakim kei leh ka ut kei dawng lo, koppih lo. Kei dan pen tua dan hi. Pasian sehsa i cih ciangin ah, Pasian in nang koi ah bangci nuntak ding, koici om ding cih a sehsa hi a, tua lam pen nuntak thei ding. 78 a kipan kei Lai Siangtho sang ka in ah, 84 a man, BTh man in ah, ka pawlpi den tua sia nei lo ka ciang sang, pawlpi sia hong zang 84. 85, 86 sang kah, 87 ciang a man. Tua ka man ciang a Lai Siangtho sang ah TTC tua laitak BTS in ah, tua lai sang sia kisam ahih ciang tua sia lut. Tua ciang 93, 94, 95 TBA, GS ding a hong kiteel in ah, 96, 97, 98 sem thei ding hi napi in ah sang kah zom nuam ing cin khawl, kingen in khawl. Tua ZBCM, TBC cihte pawl i pian ma deuh hi ei ka khawl. Tua ciang sang khat vei kum khat khawng va kah, va zom in ah, Hia pawlpi siapa in dena ciamnihna ang cih mahmah Korea kum khat va kah in. Tua ka man ciang sang a lut leuleu, 2008 panin a 2014 ciang kum guk sung te TBC ah convention ah kum guk sem. 2014 ka man ciang tu, tua pan tu ciang pawlpi a lut kik in ah, tun ka pawlpi uh pen inn za le inn 50, hun bit sia sagih pha uh. In a mi a inn pen inn za le inn 50 hi in, ka pawlpi uh tun kum 100 a cin, a cin ding pen mai kum ciang kum 100 cing ding hi in ah, tua kum 100 pawi zong mai kum ciang a dawn ding, tua ciang biakinnpi zong lam in ah mai kum te hong ding. Tua om kei leh kei hih tengah gilgap kha guk ngah, visa kha guk ngah. Tua hi kei leh April kha dong ahi kha gilgap thei. Ahi zanga February kha kim maw, February kha sung bel kileh kik ning. In zana kikhawm lote phei sang ah hong pe nuam ing ei. Mai kum March kha kal nihna, nipi thumna, second week, third Sunday ci deng thei pah nu ci, no Mangpau na zang mahmah uh teh. Second week, third Sunday, tua March kha tua pen kum 100 pawi le biakinn thak hon pawi nei ding hi ung. Tua lai-ah a ciah kha na mu le maw, a ciah suak hi lo em, a ciah suak teh ka muhna ngom kei vo. A ciah pak maw, hiang kuama ciah na mu le hong sim thei, hong sim vo. Ko nek bangbang na nek theih ding nak uh leh gilkial ang koih lo ding. A hiang mangan ko hong pia zo lo kha ding maw, sen an pia zo lo kha ding, mang in hong zo lo kha ding. Ko bangbang na hih ngap uh leh hong pai un, Pasian kiangah biakinn thak ap khawm ding hiang, kum 100 mawk khawm ding hiang cih hong sam ing ei, kikhawm lo teng maw, zana kikhawm lo teng. In ka nasepna tua dan, tu 84 a kipan tu ciang khua pawlpi ah sem in ah, ka kum pen 66 pha ta ing. In hih laitak kong pai ding October kha nipi nihna, ka thu hong i ci lumlet zel ning maw. Khalkha passport bawl in ah, ka passport pen December kha bei ding pen, hia ka tute in ah, na passport pu aw, na passport na bawl dih ve ci in ah. Hong sam nung ci, hong sam kei un, ut keng a ci. America ut keng, ut lo takpi. Tua le hi kei na kithawi in ci, tua le Singapore le Malay bel pai pak leng ci ka lungsim a mai cia passport bawl in ah, Khalkha passport tho a pai. Tua le Zangkong ah ka tute in ah inn thak lawm ding cin tua hong sam in ah tuak suk. Se no kum 75 Jubilee nih kithuap tua teng. A tua le 22 ni hiam aw khat a Tanzung ah bang cia, Tanzung te lut thei ding kham ci ding maw. Tua appointment bawl in ah 25 lut in a counsellor nu tawh kiho. America te pau peuhmah pen kihta kaih ciangah a lop gom maw kai ve. Tel hak peuhmah. England te, Europe te Mangpau bel nuam. Ko va ding a. Hih peuhmah pen US te Mangpau peuhmah pen hong lop gom le Mangpau tawh dawng ngiat lo ding ci. Kei zong ding selsal, counsellor hia numei kha dia pasal. Bang hong dong hiam thei lo. Ken Kawlpau a dawng phei pah. I pawlpi kum 10, tua pawlpi ten hong sam hi ci. Tua le hong dot kik pen thei lo. A mai hi cih ci na. Tua le nungak no khat sam. Ba lo le mi ba. Kawlpau a tua nu hopih. Tua nun ba lo le hong ci kei kiang a. Te no sia. Be dong a lo le mi ba. Bang kum a kipan sem hiam cih dong in ci. Tua mang counsellor nun Kawl nu dong. A Kawl nun ba lo le hong ci phei leuleu. Kawlpau bel ni vei ta za kai ve. 84 kum a kipan kei te no sia pawlpi sia hing ci. Amah lamdang sa kei, tua khawng a suak pan khawng i kha di ei ve. Hong tam dot nawn lo, kua sang kah na hiam cih ciang tua teng gen to in. Kha bangzah sawt ding ci kha khat. Tua le, mane pian muan loi tong na i visa la yu ba. Tua hong ci na, a Kawl nun hong ci nawn lo. Ia, a counsellor nun, mane pian ngia ni tong na i visa la yu ba. Aw, tua dan maw ci na. Pusuak, tua le inn pua ngak keu ngak te na. Bang thu om ci. Tua hong ci maw ka cih leh, visa ngah na hi ve le ci. Aw, visa ngah a cih tua dan maw ci. Thei lo lai. Tua ciang zing ciang a dawp in tua teng tawh vanleng letmat khawng kal khat sunga a man tawm mahmah khat ngah lai zang. Sumbawm hi lam no sum, no sum bel sumbawm hong cih khaksak veng, hong cih khaksak veng maw. Hi lam sum 1200 man khawng khat om bilbel in a tua ngah kha in a. Hong tung in a, hong tun ciang a ngap lo ni 10 sung khawng ka laisai ka tute bang kisuang peuhmah. Ut keng ka cih mah hi va ci kha kisuang lo ka tute. Tua teng ciang a pu aw, na mawk om sang in a khual va zin ve ci. Tua teng tawh kithawithawi in a tun hong zin in, eite a kimu khai ve hei hai geuh. Ngaihsun loh dingpi a no teng na kimu kha dihdih mate. Te ka lungsim a pen America pai ding pen mah ut doi lo. Bang hang hiam cih leh tua pen ka zakzak ciang a sia teng a kihaza a kihuak kai ve a kilin hah. Hong ciahte na, America, US ah pastor hon khat tan si hi ci. Pawlpite zong cimtak hi ci. Siate zong sermon kha khat in a nih vei khawng bek ngai in a, siate zong hua hi ci. Hong ciah masa sa in tua ci se ai, khalna hong pia. Tua teng tawh ka lungsim ut lo takpi. Ut lo cih taka ut lo. Ai a kong tun ciang a ka paina sa pen tu ciang ka mel theih loh om lo. A siate hi ta leh, upate hi ta leh, ka mel theih dan vive hi na, ka tunna khempeuh zong teek tang, zin tang lo. Upate siate maw, hi ciang ciang. Tua in kai ci et kik ciang a, a no hi tengah, ei teng in khua phawk lo in au au sak kei mah te kikhop. Ei mah bang pen hua mun nih mun thum na om kawikawi ai ve. Khuapi khat ah ka paina peuh ah. Tua hi ciang a khat peuh dong leng tuate bangci, tuate bangci ci leng thei kei ung peuh ci lel a siate. Aw, ka ngaihsun kik kik in. Biakna nasem US tung masasa hong ciah ciang a midang a pai loh nading a a kihaza, a kilin hah ai ve maw cih ka lungsim a suak. Tua na hi gige. Ken tua thei lo. Kong tun ciang a, ahi teng a tun hi, hi laitak a bel zinpi do tawntung un te hi te innkuan. Ka zakzak teh, tua lo mun dang a te ko zin tua ci neih kei ung e, hong pe hong ci hithiat. Kha khat in ka neih loh hun zong om hong ci. Tua leh a bang teng kua teng kido a, kua teng kido lo hiam ci phial ding khat hi na. Tua dan teng hi, hi ciang kong tunna tangthu leh tu ciang ei Mangte pa leng feeling maw, ka tuah khak ka thuak tu teng, tua teng hong gen masa hi ngei. Pasian in i kituah khak, i kimuh khak zong ama i gelna sungah Pasian i, Mangte pa leng a program, galkap luiten maw, ei mi galkap luiten program ci se, program. Pasian i a program sungah i om manin ah nang om kei om mate. Kei a ding thu ngetsak ngei kei nute, Thang Go Khup pelpal ci sia, Thang Go Khup pelpal sin koi hong thei lo tampi om ding na ve. Thu ngetsak ngei lo ding. Ken zong note thu ngetsak ngei keng. Chairman pa bang peuhmah zan a kimu em, nang ka bang hi peuhmah ne kici pong mawk in ama sam meta mua tengah a mutut ke pen hia upa muan takha na na. A tua bang vive nai ve ua. Hih lai na tun ciang van nai mel un na hoih Pasian thu na siam. Aw laitakah aivak kei te dima maw. Aivak kei pen ia Malay ah Delhi ah tua tengin hong puah hong zun in piangthak gawp in hih teng a upa muan taka na om in a tua pen Pasian tung ka lungkim mahmah. Chairman pa bek hi lo ai maw, na mawhsak kei ua maw. Ka paina khempeuh a maw. Tua ai ve. Aw kong a aivak teng pen ia Pasian hong kei. Pasian in a hong lemlem mate hong seksek tung man huala hong hual in a. Pasian a dingah muan le sawn, pawlpi a ding mate, mipih cipih ta ding muan le sawn tampi tak om ciangin ah, ka lungkim peuhmah tua dingin Pasian in mailam hunah hong siam in ah thupha hong pia semsem ta hen. Gen nop tampi tak khawl nai lo ding. TV a ka sep lai na maw. TV a ka sep lai-a ka piada pa Keizangte hi in, Pa Kam a ci hi na. Zinkhawm, Suangpi, Limzang, Laibung, Khangnuai, Phunom, Khuano khawng ka zin. Tua le ken sermon in ah, amah nungtawng ah, a nungdawn a tu in ah, a gei-ate kiangah ka sermon ka kipat ding ciangah, ziapa thu a ngen ciang sau thei nginge ahi na ci se. Tua pen a gei-ate nong gen kik in ah, a Pa Kam pen a le le a le lam a na nui veva. Kei bel thu ka gen ciangah, a ihmut suak na maw, na ihmu lel ding maw, eima biakinn ahih ciang, i pa inn sung ahih ciangah ihmut suakte ihmu pihpiah lel ding ka maw. Ken pen ka lungkim dong gen ding. Mai kum, mai lam la zong kilamen nawn khol lo kei khawngah, a tuam vilvel a Pasian nong gelsak ding hi kei le zong, kong pai ding pen kilamen nawn khol keng. In kia ding zong kipatna le tawpna hi thei. Tua teng pen ama Kawlte pau le a nih dan i phot ahi ve maw. Tuna i Lai Siangtho simna tungtawn in ah tha la le hang. Leitung mi ta din Pasian geel ahih mah bangin ah, ei teng kimu thei hang a ka cihsa mah bangin Pasian thupha hi. Pasian in leitung a bawl, a bawl ciangin ah, Piancil pan hong pan ding, pan ka ding kai maw, tun Piancil hi pan ai maw. Piancil a lian 1-na, zai het. A neu 1-na a kipat cilin Pasian in vantung leitung a piangsak hi. Leitung in lim le mel nei loin awng thawlpi hi. Tuipi tung tengah khuamel bik bek a, Pasian kha in na sem hi. Pasian khuavak om hen cin khuavak om pah. Pasian tua khuavak pen hoih hi ci. Pasian a piansak masak khem, a piansak masak penpen a bawl khitte hoih hi ci lian ahi. Tuate bawl, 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 bawl in ah, a neu 31-na, 29-na pan en leu cin Pasian in mi bawl. 26-na pan. 31-na, Pasian in a bawlsate khempeuh en a hoihsa mahmah hi ci. Mi a bawl khit ciang Pasian lei a piansaksa khempeuh hoihsa mahmah hi ci. Tua hi ciangah Pasian piansak khempeuh lak panah ei pen a hoih penpen hi lai zang. Khamtung khawng kimu leng bang ahi phengphang hi ve maw. Hih laitakah no mangmel na puan hoih hiuhiau na uh ciang ua, na hoih sawnsawn. Khamtung khawng a om leng zong hoih. Ahi hang nasep gim luai ciangah pawn phengphang in ah, i mel zong mel pua lo, khasiat hehpihhuai mel kei. Tua pipi mah Pasian hoih hong ci ahi ve. Koikoi a teng ta leng maw, Pasian hoih hong ci. Tua Pasian in hoih hong cihna pen, ni kha aksi bawl, leitung bawl, ni kha aksi bawl, singkung lopa bawl, zusa vasa bawl, a bawlsaksa khempeuhte tung ukna nei dinga Pasian in mihing a bawlte a bawl khit cianga, Pasian in a bawl khempeuh en in hoihsa mahmah hi ci. Mangte pa leng very good cih dei maw. Hoih mahmah. Tua hi cianga leitung mite pen, mihingte pen Pasian piansak lak pan, hun khat lai-a la khat na om ai, God's wonderful people cih khat la na om ai ve. Ken tua la pen tua ci loin, God's beautiful people, beautiful people. Hoih ta leng, hoih ta kei leng, Pasian a dingah a hoih mahmah hi mawk leitung mite. Tua ciah tua i hoihna pen Pasian a ding i zat siam ding pen thupi ding hi cih gen nuam ing. Mihing a bawl khit ciangah hoihsa mahmah, mihingte bangzah in hampha. Tua i hamphatna pen zat siam ding hi hang cih tua gen nuam ing. Khatvei, papi khat in ah, tua no kiangah mawtaw hoih penpen namte ci ni, ken a min kia di phuak tawm bang ei, a min mangngilh pak ing. Dollar tula sima mante tuate khat lei in ah, a tanu tawh mah kia hi lai zang. A zi tawh kihing khen maw, kisih khen maw, a tangthu in om kei. A tanu tawh mah, a tanu hi thitan khawng hi in ah, a pa ta uh a, a mawtaw lei in ah koih, inn tun. Tuate zingsang cianga, inntekpa pen zingsun cianga a mawtaw lei hoihsa luai cianga zut. Puansia tawh zut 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 in ah, tua leh a tanu hong pai vulvul in ah, a mawtaw tungah hih ci khoihkhoih. A khoihkhoih leh a pa heh lo kei. Heh lo kei in san bembam a tua mawtaw set peina guah sin, theihpah nu cei guah sin ai ci peinate. Tua tua a tanu khut sat mawk, a khut me teng sat. Sat in a liam kei, nitak ciangah tanu zato a paipih. Siavuan pan, aw, na tanu pen a khut tan kul inteh ci hiam? Dam zo nawn kei inteh tan kul ding hi ci. Tua operation bawl in ah a khut me teng kitan hiam? Tanu in nitak ka lup ding ciang uh ah a khut me en in ah, pa, ka khut me hong sel kik dia ci. Pa aw, ka khut me hong sel kik dia ci. Tua ciang a pa na sa lua, aw, ka khelhna hi ta maw? Ai na tai vingveng. A mawtaw pen sui kei pong. Singkhuah sawng thum tawh sat. Heh mahmah mawtaw. Va lai gawp ci ni. Bang hi peuhmah leh ka tanu in hih mawtaw tungah a lai gelh ci. A va et leh kammal thum bekbek na hi lai zang. Love you dead. DAD maw? DEAT ci lo ei maw? Love you dead. Pa aw, nang hong it ing cih kammal na hi. Tua ciangah ahi pa pen na sa lua, kilum khuk gawp, a khiatna om nawn lo. Ka tanu in ah kammal hoih mahmah, love you dead cih gelh a, ken tua phawk kha lo a, ka tanu khutbui suak cin khasia mahmah hi cih tangthu khat om. Tun zong love you dead, mate, i dad, i daddy, i Pasian maw, love you dad, love you father. A khiatna gen nawn kei ni, theihpah nu ci. Love you dad, love you father. Pa aw hong it ing, pa aw nang hong it ing. I cihcih pen ka lungkim ahi. Tua nong cih mah bawn mai le mun a zong, love you dad, I love you, your people, mate, Pasian aw nang it ing, tua mah bangin na mite zong it ing. Tua pen Pasian it man a a gah ahi ve. Nong thungetsak ngei lo ding, na thungetna uh ah Pasian nasemte na cihcih uh, na thungetna uh pen Pasian hong zan tu laitaka a kimu khawm, Pasian phat khawma i omna pen Pasian na nasemte na cihna uh ahi ve. Pasian na itna hang uh hi. Pasian minthan ta hi ta hen. Laimal hoih mahmah khat hih tanu in ah gelh napi, a pa in ah phawk kha lo in ah a tanu khutbui in ah na koih hi. Eite Pasian hoih hong sa. I mel hi lo mate. Pasian a piangsak tungah kipan piangsak, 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 mi a piangsak khit ciangah hoih mahmah sa. Pasian lungkimna pen ei leitung mite hang bek ahi ve. Pasian lungkimna a bawl, a piangsaksate tungah. Tua manin ah laphuakpa in ah Late sungah Pasian bawlsa pen lamdang sa lua ahih ciangin, Pasian na bawlsate lamdang mah si ci-in. Tina Late sungah i simna maw? Late nambat 8. Na bawlsa nate, na sepnate ka et ciangin na ngaihsut tham dingin mihing tate bang hi lel a hiam? Pasian aw, na bawlsate, na piangsaksate, na sepsate ka et ciangin, na khempeuh ka et ciangin ah leitung mite, mihing tate bang hi lel hiam? Lamdang sa ing. Ahi zongin vantungmi sangin a neu zaw bekin na bawl a, tua mihing tate vantungmi sang neu zaw bekin na bawl a, ama tung ukna guanteh. Tua manin mihing tate nong itna pen gen zawh ding hi kei, lamdang hi ci-in ah laphuakpa in na na phuak hi. Pasian hoih hong sak penpen nang, kei ka hi ve, na zi ahi ve, na ta ahi ve, na pasal ahi ve, na tute ahi ve, na nu na pa ahi ve. Pasian hoih a sak pen nang ahih mah bang i innkuanpih, i lawm i gualte hi. Vantungmi sang a neu zaw deuh bekin Pasian hong bawl bek lo-in ah minthanna ding le pahtawina hong guan. A bawlsa khempeuh hong uksak hi lailai ahi ve. Minthanna le pahtawina nangmah in na guan hi. Mite in ah bang, nang hong bangci muh phial ta leh, nang pen Pasian a dingin ah God's precious manpha, Pasian ading a manpha mite hi hang cih tawh gen nuam ing. Tuate a nihna ah, Pasian in ah i nuntak nadingin ah nang hong siam, na nuntak zia ding hong siam, na nuntakna ding thupha hong pia. Ngaihsut lopi in ah i pian lim a i ngaihsut hi lo. Zanin gen khin ing ei, tomkhat hong gen pak ning ei. Zingsang a vaikuan ah na nusiatna inn, hoih ta le hoih ta kei le vai nong tun ciang na lutna na inn, mang inn ahi ve maw? I Zomite in mang inn i deih penpen ahi ve. Sen an lim kisa pen sen an bek hi lo, bang en ahi a, India an zong ne a ngei, Kala an maw, Kawl an zong ne, Zo an zong ne, sen an bek hi lo. An nam tampi tak a ne thei, i nek theihna munah tun nang nungta. Tua ciangin ah leitungah kideih penpen sum nang hong zeksak ahi ve, hong sangsak ahi ve, hong zeksak ahi ve. Stalin pong tawh sum kiteh lo, dollar 1 ciang ah, Malaysia pek bangzah, Singapore pek bangzah, Korea pek bangzah, Senta pek bangzah, Kawlgam ah bangzah, dollar 1, dollar 1 te bang, dollar 1 te bangzah ci-in ah, dollar 1 tawh kiteh lai zang, leitung sum khempeuh. Tua kiteh mah bangin nang pen leitung midangte tawh, Khristian ahi lote tawh hong kiteh gige ahih lam pen Zomi Khristiante in i phawk siam ding, tua zong gen nuam ing. Bangci nuntak i hiam cih tua i nuntak zia pen, i hoih i sak penpen mang inn ah, lim a kisa pen an ne hang a, sum manpha a kisa penpen sum zek hang a. I mipil masate in bel, zi ka neih ciangin ah Japan zi nei ding ci. Tua laitak Japan zi hoih mai ve. Tua sang Korea hoih kisa zaw hi ve maw? Ahi hang, tuate bel hoih, nidang a te bel hoih lo, Korea te. Tua menta mite bel hoih mai ve. Ahi hang tua zah in ah, ei mite tu laitakin ah i hi ci hang, tu zawh kum 30, 40 ciang ah mang an na nek uh a, mang nuntak an na i nuntak ngelngel leh, 30, 40 ciang ah Korea te, Japan te sang hoih zaw ding. Amau an nekna hang uh ahi ve, a khuahun hang uh ahi ve. Tua ciangah a khuahun uh, ei khuadam mahmah, Khamtung gam ah mei-awi, khi lam sakia, hi lam vot dekdak. Nitak lum, i tung lum napi i nuai vot, i nuai delh phah sah ta leh i tungah puanzar ding om lo vot. Khuadam pen khelna liangah kithuak. Tetak e. Na sem, duhtum ne lo, kawng gak hiah, nupite in ah a kawng uh gak semsem in ah, a gilvah, a gilkial dona uh a kawng gak liangah na sem. Tun an na duh lecin bang ne nei a, freezer sungah maw, lumsak, a lum man kei leh a vot a ne hi lai. Sa a min a duh maw, sial a duh? Nui kei maw maw? Sasial lim peuhmah. Korea gamah amau sasial ne ahi ve. Siapan thei inteh. Ka lipkhap le lim nong zen. Tua pen amau bangte helhiam thei lo. A tawngah a si dan a mai, a si nam lo. Sasial hi ci mawk. Ka cep leh dek thei hi. Tun tua mah bangah no hi laitakah na duh ne, i duh ne hi cianga, tu zawh 30, 40 ciang dena i tate maw, nipi sangte a mel uh hoih lel ding hi ei, na en gige vo. Tun Khamtungah nidang sanga vaimim kine nawn lo zaw hi cianga, buh kine ta hi cianga, i naupangte maw, a mel uh hoih ciltel peuhmah zong thadim hi ei. Nong muh kei uh leh hong ciah pak mah bo, hong ciah hong ci lo kai, hong ciah pak hong ci kai maw? Na nusiat uh, a omsunte ci ni maw, i naupang hi tantante khong a mel uh hoih mahmah lel hi, a tha uh hi phitphet hi. Ahi hang a hoih lohna khatah tua nek thei nek mawh ne uh inah naupang nono in kawng na peuh nei, lutang na peuh nei, mitgui kham peuh nei thei. Tua pen a kilunghimawh mahmah thu khat hi. Pasian in tua bang nuntakna ei tu laitak hong nungtasak ahih cianga, hih bang nuntakna i nuntak mah bangin mailam hunah hih nuntakna zosiah leitung a om nawn lo. Hong ciah ve vua, zikhe titta cih om lo, freezer cih om lo. Mei duh le deih le duh le zen, deih le hawng. Lumsak votsak om lo. Meikhu, khuadam le meikhu thuak, mittui kai lenga mei-awi. Nopna sak ko le hong ciah sem ve vua. Nuam hiau kei. Ciah ding sawm kei vo. Sorry. Pasian a nihna ka cihna pen i tenna ding mun hong pia. Sawltak Lai Siangtho sungah dena i simna, mihingte nuntak tanvei ding le a tenna ding mun a na sehsa hi Pasian aw. Ei a ding hi laitak Pasian sehsa na ci uh hia? Pasian sehsa. Mate US leitang Pasian i tenna ding hong sehsa hi. No ciah kik sawm maw? He ci ve vua. Pasian i tenna ding hong sehsa hi ven maw? Aina. Ciah kik sawm peuhmah leu cin bel zang nak zak dah mahmah ding ka hi. Pasian i tenna ding munah hong sehsa ahih mah banginah tua laitakah khua sa ding hanga inn le lo sa inah nek le dawn zongin a nungtate dingte hi. Kawlte in ah nuntakna i cih pen sa wuat ni hi ci-in ah, Zomite in bel ni wuat sa hi. Inn thupisak, silhtian thupisak, nek le dawn thupisak. Kawlte in nek thupisak, silh thupisak, inn thupisak. Kibang lo. A hoih penpen tun hih laitakah kum 10 omte in inn bangzah vei khek ta. Thum vei bang tua na omna hi ngel ding a ve pawlkhat. Nuamsa lo, nuamsa lo. Mi a tawh i netkak ciang nuamsa lo. Nang bawlsa hi lo napi nuamsa lo zo na hih cianga kikhin thei na hih ciang Pasian thupha hi mawk ahi ve. Inn i lamsa bel nuam i sak kei le laih zel, hi lam nga zel, hi lam nga zel hi thei. Tua zong Zomite in inn a lam cianga leiba tawh kilam. Neihsa tawh kilam hi lo, leiba lianga kilam. Tu hih laitakah no inn hih nop kei leh inn bill teng ma ci inah pei in, tua cianga hualtak khat lei leuleu. Oi kei leh ma ci leuleu. Hih teng peuh hong siangsiang ahi ve, ka zakzak cianga maw. A iang hih a pen a nop zaw dinga lei na hi ve ua. Pasian thupha hi. Tua Pasian thupha pen khahsuah lo ding Zomite. Inn le lo thupisak hi mah bangin nek le dawn, silh le tian bel a tuam cin in, inn hoih lo hoih sungah Pasian hong tengsak a, khuahunte zong Pasian thupha hong pia, tua sungah Zomite nuamtaka hong tengsak Pasian thupha. Khatvei, mi honkhat gunkuang tawh khualzin, tembaw tawh khualzin in ah, tua le tuipi tungah khuahun kisia in ah, tuihualpi tuak in ah, mi tampi tak tui sungah tum, nih suakta. Nih suakta in tua tegel pen a lawm dang teng pen tui sungah tum. Tua nih tegel pen kua sing them suang them teng a puanlom khawng a len a, tui pek pen tuikulh khat hong tung in ah, tua tuikulh hong tun cianga a nih uh a, a nek ding om lo tua. Nek ding om lo in a nih uh a thukimna khat hong nei. Zaw law, tuikulh pen a laizang a khen nih suah ni in ah, nang hua lamah, kei hih lamah, i Pasian kiangah thu ngen ni in ah, i ngah bangbang Pasian ne ding, dawn ding, ta ding, kuamah ki-eng lo ding. Kawlte pa le seng laih ci seng uh. Hi hen lo le ci a zawlpa. Tua le hih lamah nisuahna lam pan thu ngen. Topa Pasian, ka gilkial ahih ciangin ah, an bangci nek theih ding, ka nek ka dawn ding hong pia in ci. A nget khit ciang a zing ciangah singgah nek theih tuamtuam om in ah, hong kipuak in tua ne. Pasian in puak in ah tua ne. A lawmpa gah le ciah a lawmpa singnuai khat ah na mu tut kei. Bangmah la ne lo. Ka lawmpa bangmah la ne kei ve na. Phamawh kei. Ka kiciamna sa uh hi. Pasian kiang thu ngen ding, kuamah ki-eng lo ding ka cihsa hi. Aman zong thukim in a cihsa hi. Tua le tua an teng hong bei in ah. Sorry. Pasian kiang thu ngen. An la ngen. Kei kia gamdai ka hih ciang a lawm ding e. Lawm la ngen ning e, inn zong ngen dih ning e. Pasian kiangah, Pasian, gamdai ka hih ciangin ka lawmnu ding khat hong pia inla, ka inn ding zong pia ve. Tua le sawt lo a, tembaw kisia khat ah, a tuikulh ah hong khawl in ah, numei khat hong tuak zualzual in, ai, peuhmah pen ka lawmnu ding Pasian piak hi inteh ci-in, a lawmnu ding a la, a zi hong suak. A lawmpa nung hei in ah, a lawmpa signal khat ah na mu tut lai. Tang mahmah lo. A si lai kei sam ven maw. Phamawh kei bangmah. Ngen lo hi inteh. Ken tu ka nek ka dawn ding om. Zi zong om tua ciang. Zi nei khin, inn le lo zong nei khin. Tun Pasian kiangah a nunung penpen ciah nading tembaw khat ngen dih ning e ci. Ngen, ngen, ngen sawt lo a, tembaw khat a la dinga hong pai hi ci. A tembaw a la dinga hong pai in a tembaw a tuikulh ah hong khawl in tua cianga a nupa uh a khut kilensa tembaw tungah kah dek kithawi. A hua lamah pai cianga tu ngiungeu singnuai ah, lawmpa, sam ding ka hia bang ka hia? Oh, phamawh kei, sam dah ning ei. Aman bangmah ngen lo hi inteh, bangmah ngah lo. Kah dek kithawi. Tua leh aw khat hong ging in ah, kei hia nang pa? Bang na lawmpa nusia ding na hiam? Na nih uh a tuikulh a suakta khawm a, nusia ding na hiam? Ci aw khat hong ging in ah, tua ciang aman pen Pasian in a nget bangbang pia ahih cianga Pasian hi ding hi cih phawk in ah, aw Pasian, aman nang kong ngette hong pia cin a, aman bangmah ngen lo hi ding ngai ve maw? Amah sun tawh zan tawh tucip hi ven. Tua ciang aw khat hong ging leuleu in, na gen pen man lo hi. Aman hong nget peuh ngah hi, ci. Tua ciang aw khat hong ging in ah, tua ciang hih pan ah, tua leh Pasian aw, ka zawlpa in ah bang ngen hiam cih ka thei dia? Ci. Pasian in dawng kik in ah, ama nget pen thudang hi kei in ah, nang kei tungah nong nget khempeuh kicing hen, kicing hen, ngah hen, cih bekbek hi, ci. Tua tawh dawng kik. Tua cianga hih pan ah a lawmpa sam in ah, aw, kei nget kei thum bek hi lo a, ka lawmpa zong, ka zawlpa nisuahna lama pa nget khempeuh kicing hen, na pia in ci-a ngetsak ahih ciangin ah, ka lawmpa phawk ning ei ci, amau a lawmpa tawh tembaw tuah kah khawm in ah ciah uh hi cih tangthu khat na om. Tu laitak i gam ah ci ni, Zogam khawngah i nuntakna pen haksa. Haksa ahih cianga Atlanta ka tute khat in a hong dong ahi ve. Ciah le cin bang na ci ding hiam ci. Mangkang nuntak bel ka pai ma peka a zia ding ka thei hi na. Na sem kei leh an ne lo. Phone a khatvei sayan ka et cianga kha khat a zat pen 2000 val phone aw, ka la hinkuante 2000, 4000 bang sang kei leh nungta kei sin ka cih tuak kha lai zang kai ve. Tua cianga tua ka tunu nu Atlanta nu na, tung kik le cin bang na ci ding hiam ci dongdong lai zang. Tung kik leng America omte, US a omte sumtang, suangtang tawh pa tawm uh hi kei, singteh la lo uh hi kei, nupa sun le zan thei lo, kikawi man lo lengah sum thalawhte hi. Na deih uh le sum no zong lawh un, ci-in ka tai ding hi ka cih leh, hi peuhmah hi ve ci. Tua pen a nu kiang na gen sawn in a nu na, na pu in tua cih leh hi takpi mah ding hi ve ci zaw lai. Ka takpi. Amau tua ding ngaihsun. Ei a hi a pek khat pen 1100, 1400 khawng hi sia suang mawk ahih cianga, ei sum zatna pen hong thei hiau lo. Zingsang a phone pai, koi lai pan ei a, i nate, i nate bang hong ngen zen, hong ngen zel tam maw? Cih dan khat om ding ahi, om ci lo kai maw? Om thei ding. Tua pen ka upmawhna a man nadingah, ahi laitakah te, hih laitakah tung khat om leh, sum thalawh khat om leh, hua lamah te lo kho nawn lo mawk, na sem nawn lo, a kam maw na dawh hiuheu. A mawk. Hia ten sum suangtang tawh pa tawm lai lo. Nupa kikawi man lo lianga sum zong. Hia ten kamvang dawh hiuheu. Hi kei phui tua bang ding hi lo. A ci lian ding kai ve. Tua ciang ei gama zong sep ding tun nidang bang lo. Sep ding om ta. Tua ih maninah nu le pa u le nau, tu ciang hih laitakah no kum tampi kum 10 ciang zong phakhin om nute. I gam i lei a mate, pawlpi zong mission sagih giat mate. 10 le. Topa thupha. Mission 20 khah cih peuhmah pen ka cimul tho lian e. Mai kim mai salute. Ka takpi. Pawlpi khat in mission a 20, a 10 val a khah cih sia suang mawk pen. A tuang bek lo a. Sum tampi paina ding om maw? Pasian thupha hong pia, mailam ah tua sa tam zong Pasian in mission khahsak hen. In ka lungkim peuhmah i pawlpite. In dena ka cih mah banginah Pasian nasepna i cih pen kei a ding a ngetsak ngei kei nute, no a ding ken ngen ngei kei ahi zong Pasian aw, tuipi monga om ka u ka naute, kan mipih ka cipihte, tuate na phawk un i cihna tungtawninah a kimu kha yang i cih mah bangin no hanginah Kawlgamah Pasian na tangzai taka kisem. Huhna zong tampi tak na u na nau puak uh teh. Mi tampi tak an ne lo dingte zong an ne. Nikten puansilh nei lote zong tampi tak nik le puan guan uh teh, inn le lo guan uh teh. Tua ih maninah US a om mipih khempeuh hiah i kim lo hangin maw, a kuamah peuhmah hong cimtak kei nun. Pasian thupha tawh mate kicimtak lo ding hi hang. Hong kinget le zong na sem zek ve ua ci ve nu cin na na lot ve uh teh. Tua lo pin bel lo, pheng lot bel lo. Sorry. Khalna pia zek ding. Tua hi kei ei mite pil lo. Hi kei thu phawk lo cin, pil lo ci leng kihai bawlna hin cin, pawlkhat khasia hin cin. In Pasian in thupha hong pia, sepna bawlna peuh ah hong lawhcingsak, sepna bawlna peuh a nei thei dinga hong siam. Tuate sumzon paizonna zong hong nei theisakin, na ut zawk uh sem hong semsakin, tua zahtaka hong masot Pasian i phawkkhial kei ni. Tua khang bek loin khang tawntung a dinginah i phawk tawntung dinginah gen nuam phapha ing. Pasian i nuntak nadinginah i sepna, i kinna, i lunghimawhna zahzaina Pasian inah thupha hong pia. Pasian hih leitangah nang mun, kei mun, ei mun ding hih leitang hong seh mah bangin mailam hunah hih laitang mun pansan inah hih pawlpi a ding bek loin, tun pawlpi a ding bang ci leng biakinn mailam a gol ngim lai cianga maw, biakinn gol zong ngim ding, sem ding, bawl ding, thasan ding, Pasian hong neisak ding hi cih kihanthawn nuam hang. Tua ciang ei mi peuhpeuh hih laitang mun hi ta le koikoi munah lai sungah ka gelh mah banginah i om omna ah nih pha le hang. Sente nih pha le sibuai i cheh, Mangkangte nih pha le ne cheh, Zomite nih pha leng thum pha nuam. Nih pha in cing het lo ai ve, thum pha nuam. Kikhen, kikhen, kikhen hi ni lo. Kikhenna peuhmah pen phui, sorry, tua kipan deih nawn lo. Jesu min ta hem ni ei. Pawlpi pen cingta khang mailam hunah gina tua sangin na tampi nong sep zawk nading uh, Pasian min a ding hi ta leh, pawlpi a ding hi ta leh, tua pen i deih maninah pawlpite si khat sa khat suak unla, leitung mun khempeuh ah a thu kizelsakin, Pasian sehsa mun le mualah nungta a, ama hi mi gina cingtang hih nadingin Pasian in thupha hong pia hen.